Bueno, pues vamos a probar el embossing casero en tela que una suscriptora me preguntó. Entonces serviría igual y aquí tenemos un trozo de tela y vamos a probar a ver si funciona. La esponjita, vamos a darle bien y coger bastante vaselina. Y una vez que la tenemos bien impregnada, le vamos a dar al sello. Este es uno de los sellos que cogí en un bazar. A ver qué tal. Así ya probamos todo. Sellamos, vamos a ponerlo por aquí, a ver si luego lo veis. Con una mano. Y embosamos. Quitamos el exceso. Uy, lo que pasa es que se nos queda un poco manchadito. Para quitar eso que nos quedó manchado hay que soplar un poquito. Yo no sé si con el embossing buddy que he hecho, el saquito aquel, ¿os acordáis? Que tengo un vídeo sobre ello. Igual no se queda pegado, habría que probar. Pero bueno, de momento así queda. Vamos a embosarlo con la pistola de calor, que la tengo por aquí. A ver si no se me sale volando. El resultado es este. Embosa, queda embosado porque esto ahora ya no se va. Pero al ser tela, sí que es verdad que los polvos se quedan pegaditos. Igual, lo que podemos probar, y lo voy a probar luego si encuentro un trocito, es con polipiel, que igual ahí sí que queda mejor porque el polvo ya resbalará y ya no se quedará por aquí, que luego quedan las marcas y se nos ven polvitos por ahí. Vamos a probar entonces con el trozo este de polipiel, con la vaselina. Ahí en el sellito. Se me ha quedado pegado y solo tengo una mano. Ahí. Voy a colocar los polvos de embossing blancos. Ahí veis cómo queda. Y voy a quitar el exceso. Más o menos, que es para que lo veáis. Bien, vamos a darle con la pistola de calor. Bien, como veis, sí ha embosado. A ver si... Es que no sé si podéis ver. A ver si apago esta luz. O igual no lo veis tampoco. Bueno, espero que se vea que está totalmente embosado. Sí, embosa la vaselina en tela. Ya veis que en este también quedó adherido, solo que bueno, hay que tener más cuidado porque se queda entre los poros de esto de la tela, ¿vale? Entre los poros, no, bueno, el tejido, vaya. Pero bueno, está embosado. Aquí obviamente queda mucho mejor.